Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Saya terlepas pandang. Ada satu program Rawhah ini, saya mula 6 suku. Jadi saya ingat hari ini mulanya 6 suku. Ternyata diberitahu jam 6. Minta maaf atas kelewatan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Pada muka surat 52, bab ke-23, bab tidak memanggil bapa dengan namanya, tidak duduk sebelumnya dan tidak berjalan di hadapannya, termasuk juga ibu. Bila disebut bapa, merangkum kepada ibu juga, karena kedudukan mereka berdua bagi anak adalah sama sebagai seorang tua atau sebagai orang tua. Hadis diriwayatkan daripada Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya anna Abu Hurairah absara rajulaini an Hisham bin Urwa an abihi aw ghairi anna Abu Hurairah absara rajulaini faqala li ahadihima ma hadha minka qala abi faqala la tusammihi bismihi wa la tamshi amamahu wa la tajlis qablahu. Katanya, ini merujuk kepada adab anak terhadap orang tua. Sesungguhnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu telah berjumpa dengan 2 orang lelaki. Beliau berkata kepada salah seorang daripada mereka, 2 orang lelaki berjalan, lalu Abu Hurairah bertanya, apakah hubungan lelaki ini kepada kamu? Yakni yang satu tua, yang satu muda. Abu Hurairah bertanya kepada yang muda, apakah kedudukan lelaki ini, yakni orang yang lelaki yang tua ini, dengan kamu? Lelaki yang muda tadi menjawab, dia bapaku. Abu Hurairah berkata, jangan kamu memanggilnya dengan namanya, jangan kamu berjalan di hadapannya, dan jangan kamu duduk sebelum ia duduk. Adab kepada orang tua. Memanggil kepada orang tua ada adabnya. Memanggil kepada orang yang lebih tua pun, hatta selain daripada orang tua kita sendiri pun juga ada adabnya. Bila di dalam di dalam pesanan Abu Hurairah radhiyallahu anhu memberitahukan tentang adab anak kepada orang tua dalam panggilan. Yakni di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengajarkan bagaimana seseorang itu memanggil orang bergantung dengan kedudukannya. Kalau orang itu mulia, maka jangan panggil orang itu dengan namanya tanpa dengan panggilan yang mulia juga. Allah berfirman dalam Al-Quran, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kamu jangan samakan panggilan kamu kepada Rasul ini macam kamu panggil sesama kamu. Yani sahabat panggil sahabat, dengan sahabat panggil Nabi. Karena mesti beza, kedudukan Nabi lebih mulia daripada sahabat, maka panggilan kepada Nabi adalah berbeza dengan cara memanggil dengan sahabat Nabi. Dalam hal ini Allah pun mengatur cara memanggil. Di dalam Al-Quranul Karim tidak ada Allah Subhanahu wa taala panggil kepada Nabi Muhammad dengan panggilannya direct, langsung wahai Muhammad, tidak ada. Yang ada panggilan dengan gelaran. Karena ingin memberitahukan kemuliaan Nabi itu kepada seluruh manusia supaya menghormati kepada Nabi dengan cara penghormatan Allah kepada Nabi. Walaupun Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan, memanggil Nabi dengan panggilan hormat, sementara Allah itu adalah Tuhan, semata-mata bukan apa-apa, melainkan ingin memberitahukan bagaimana kemuliaan Nabi ini di sisi Allah dan bagaimana orang mesti memuliakan Nabi seperti mana Allah memuliakan Nabi juga. Yang ada, ya ayyuhar rasul, wahai seorang rasul, wahai seorang nabi, wahai seorang berselimut, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil. Faham? Maka dalam hal ini panggilan kepada orang yang mulia adalah dengan panggilan hormat. Bagi kita, orang yang paling mulia adalah orang tua kita sendiri. Maka bila memanggil kepada mereka pun dengan panggilan sayang, panggilan hormat.
Di dalam Al-Quran Allah ajarkan bagaimana Nabi Ismail memanggil kepada Nabi Ibrahim. Katanya, ya abati, panggilnya ya abati. Ya abadi fa'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayah kesayanganku, tunaikan apa yang Allah perintah. Engkau akan dapati aku orang yang bersabar. Panggilan ya abadi, dengan panggilan sayang. Orang tua panggil anak pun juga dengan panggilan panggilan yang menarik perhatian, panggilan kasih sayang juga. Ibrahim alaihissalam panggil kepada Nabi Ismail dengan panggilan ya bunayya, wahai anak kecil kesayanganku. Faham dong? Kadang-kadang kita dengar pun orang kalau berbicara satu dengan yang lain, orang tua itu kan dengan anaknya mungkin terbawa dengan budaya-budaya kebaratan sehingga memanggil orang tua itu dengan panggilan macam biasa, walaupun bukan tujuannya untuk merendahkan orang tua, namun ikut budaya ketimuran kita di sini atau adab yang diajarkan oleh Islam, kuranglah manis kalau ada panggilan kepada orang tua yang panggilan direct macam kita bercakap dengan kawan kita sendiri. Alangkah indahnya adab ketimuran di sini yang kalau panggil saja kepada orang yang lebih tua, panggil pakcik, panggil abang, panggilan-panggilan itu lebih kepada panggilan hormat. Panggilan haji contohnya. Walihada dalam panggilan kepada suami pun juga kena panggilan hormat. Faham dong? Kita dalam Al-Quranul Karim Allah ajarkan bagaimana masa Nabi Yusuf dengan siapa? Dengan Zulaikha kan, masa masuk dalam bilik, tutup pintunya lah Zulaikha, kemudian Nabi Yusuf pun lari. Ketika lari dan buka pintu, terjumpa dengan Al-Aziz, suami kepada Zulaikha. Bagaimana Allah menggambarkan ketika terperangkap macam itu? Katanya wa alfaya sayyidaha ladal bab. Kedua-duanya berjumpa dengan yang mulia baginya, Wa alfaya, keduanya berjumpa. Sayyidaha, yang mulia bagi si perempuan. Sayyidaha, ha itu maksudnya dhamir kata ganti yang merujuk kepada perempuan, yaitu Zulaikha. Suaminya namanya adalah Al-Aziz, dia adalah majikannya Yusuf, suaminya Zulaikha. Namun dalam hal ini Allah menyebutkan si lelaki itu, suami kepada Zulaikha, dengan panggilan, dengan sebutan hormat. Sayyidaha, yang mulia bagi perempuan itu, yang mulia bagi si istri itu. Supaya istri pun kalau memanggil kepada suami dengan panggilan hormat juga. Karena di dalam Al-Quran pun juga ditunjukkan kemuliaan suami terhadap istri. Demikian orang tua terhadap anak. La tusammi bismihi wa la tamshi amamahu. Jangan berjalan di hadapannya kecuali untuk memandu, untuk membimbing. Kalau orang tuanya sudah tua, nak menuntun boleh berjalan di hadapan. Tapi kalau orang tuanya segar, jangan naik kereta dulu sebelum orang tuanya naik. Jangan duduk kursi dulu sebelum orang tuanya duduk. Jangan masuk rumah dulu sebelum orang tuanya masuk rumah terlebih dahulu. Sebagai penghormatan kepada orang tua. Faham dong? Hadza berkenaan dengan menghormati orang tua daripada memanggil dan juga berjalan serta dalam adab. Duduk makan bersama dengan orang tua, makan bersama. Jangan makan dulu sebelum orang tuanya memulai untuk makan. Wa hakadha, apapun didahulukan orang tua terlebih dahulu. Pada muka surat 24, muka surat 53 tentang memanggil orang tua dengan panggilan gelaran, ini pun juga salah satu contoh bagaimana salah seorang sahabat bernama Abdullah bin Umar kalau memanggil abahnya Sayyidina Umar, panggilannya apa? Abu Hafsin. Anak panggil bapak Abu Hafsin. yakni panggilan-panggilan hormat, panggilan syaraf, kemuliaan. Wahakadha, na'am.
Kemudian pada muka surat 55 bab menyambung tali silaturrahim, sebelum ini saya sudah bahaskan. Kemudian bab 26 bab silaturrahim juga, sebelum ini saya pun sudah beri kupasan secara ringkas bagaimana silaturrahim itu akan menjadi sebab kepada seseorang menambahkan berkat ilmu, mendapatkan berkat umur, mendapatkan berkat rezeki, dan akan menjadi sebab penghalang kepada seseorang daripada api neraka dengan menyambung tali silaturrahim. Dengan menyambung tali silaturrahim. Hanya yang menjadi permasalahan adalah bila kita berhadapan dengan orang, keluarga, family yang kita sambung namun dia putuskan. Macam mana kita nak berhadapan dengan keluarga untuk menyambung tali silaturrahim dengan mereka, namun mereka memutuskan tali silaturrahim dengan kita. Adakah kita putuskan juga atau macam mana? Dalam hadis ini muka surat 61 bab ke-27 diceritakan daripada Abu Hurairah, katanya ata rajulun an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala ya Rasulullah inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'un wa ahsin ilaihim wa yusi'un ilai wa yajhaluna alayya wa ahlamu alaihim wa ahlumu anhum qala la in kana kama taqulu kama tusiffuhumul malla wa la yazalu ma'aka minallahi dhahirun alaihim ma dumta ala dhalik. Sayyidina Abu Hurairah berkata, seorang lelaki pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu mengadu, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku mempunyai kaum keluarga yang ingin aku teruskan ikatan kekeluargaan. Malangnya mereka memutuskan ikatan denganku. Aku berbuat baik kepada mereka, tetapi mereka berbuat jahat kepadaku. Dan mereka selalu berkasar terhadapku ketika aku bersikap lembut kepada mereka." Baginda membalas, "Sekiranya hal ini benar seperti yang kamu katakan, maka seakan-akan kamu memasukkan abu panas ke dalam mulut mereka. Allah akan sentiasa menjadi pelindung kamu selagi mana kamu bersikap sedemikian." Yakni berhadapan dengan keluarga yang menyakiti. Keluarga yang kita sambung justru dia tak mau disambung. Keluarga yang kita beri namun dia pun tak mau memberi. Nah, kalau ada satu peristiwa di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelum saya akhiri, seorang sahabat mulia, termulia sekali, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, mempunyai kerabat yang namanya Mistah. Mistah ini daripada kerabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq, daripada keluarga miskin. Maka sebagai tanda hubungan kekeluargaan, Sayyidina Abu Bakar tolong memberikan nafkah kepada Mistah. Di dalam kita mempererat tali kekeluargaan adalah dengan mengambil berat terhadap mereka bila mereka berada dalam keadaan susah, bukan ketika berada dalam keadaan senang saja. Dalam keadaan susah justru diambil berat lebih, diberi perhatian lebih. Bahkan mengabaikan kepada keluarga yang susah dengan tidak diberi bantuan akan menjadi sebab terputusnya silaturrahim, dia sedar atau dia tidak. Al-muta'addi fi sadaqati kamani'iha. Orang yang melampau dalam bersedekah, maka sama saja dia tidak bersedekah. Melampau maksudnya melampaui. Memberi kepada orang, keluarganya yang susah tak diberi. Orang lain, sahabat diberi, keluarga yang ada pertalian hubungan dengan kita yang susah tak diberi. Dalam hal ini, sama saja dengan kita tidak bersedekah. Ibda biman ta'ul, kata Nabi. Mulailah dalam bersedekah ini kepada orang yang ada hak kepada kamu. Oleh sebab yang demikian, kata baginda Rasulullah, bersedekah kepada keluarga ini dua pahalanya. Pahala sedekah dan pahala silaturrahim. Seorang perempuan bernama Zainab datang kepada baginda Rasulullah bertanya, "Ya Rasulullah, saya ini nak keluarkan zakat tapi saya nak bagi kepada suami." Seorang sahabat wanita bernama Zainab, dia nak tanya soalan kepada Nabi tapi melalui orang lain supaya dia tak malu. Pasal apa? Soalannya sensitif.
Apakah soalannya? Soalannya adalah Zainab nak keluarkan zakat tapi nak diberi kepada suaminya. Bolehkah atau tak boleh? Suaminya Zainab bernama Abdullah bin Mas'ud. Maka Zainab pesan kepada Bilal, Bilal, tolong tanya kepada Rasulullah, apa hukum istri beri zakat kepada suami? Tapi jangan bagi tahu kalau aku yang bertanya. Nah, tengok bagaimana istri mahu menjaga marwah suaminya. Tidak mau dikatakan suaminya terima zakat daripada istrinya. Paham tu? Tak memviralkan macam zaman kita sekarang. Viral sikit-sikit viral. Maka kata baginda Rasulullah, Bilal, siapa yang bertanya? Bilal serba salah. Tadi dah dipesankan oleh Zainab, jangan bagi tahu kalau aku yang bertanya. Tapi Nabi tanya, siapa namanya? Bilal serba salah. Akhirnya Bilal pun bagi tahu, ya Rasulullah bertanya adalah Zainab. Tapi Bilal tak bagi tahu Zainab yang mana satu. Tujuannya untuk disembunyikan identitinya Zainab. Nabi bertanya balik, Zainab yang mana satu? Bilal tak boleh lari dah daripada soalan tu. Karena Nabi yang bertanya, maka dia kena jawab walaupun dipesankan jangan diberitahu. Sebab apa? Sebab Nabi yang tanya. Diberitahukan oleh Bilal kalau Zainab istrinya Abdullah bin Mas'ud. Kata Nabi bagi tahu kepada dia, dia dapat 2 pahala, pahala sedekah dan pahala silaturahim. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu warda, sahabat Nabi, ada kerabat namanya Mistah. Mistah ini nafkahnya diberi oleh Sayyidina Abu Bakar. Namun Mistah ini dia termasuk orang yang tergelincir menuduh yang bukan-bukan kepada putri Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Siti Aisyah. Waktu itu Sayyidina Abu Bakar marah kepada dia. Apa sebabnya? Disebabkan sudahlah orang ini suka aku beri, tapi dia pula tuduh yang bukan-bukan kepada kehormatan putri aku. Maka Sayyidina Abu Bakar pun bersumpah, gal wallahi mula hari ini aku tak akan lagi bagi kepada dia. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, tegur kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ayyutu lil qurba wal masakin. Jangan sekali-kali orang yang diberi kelebihan harta itu bersumpah untuk tidak memberi kepada kaum kerabat atau kepada kaum fakir miskin atau kepada anak-anak yatim atau orang-orang yang kehilangan, orang-orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang ditegur adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Apa tujuannya ditegur? Untuk di-upgrade, diangkat keimanannya supaya tak kalah dengan hanya sekedar emosi sahaja. Jangan karena dia bikin hal yang tak elok menyebabkan kita menghentikan perbuatan baik yang diganjar oleh Allah bukan oleh dia. Di sini tarbiyah bagaimana seseorang tidak boleh terbawa dengan emosi atau kalah dengan emosi, maka Allah tegur Sayyidina Abu Bakar untuk mengangkat tinggi darjat Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, aku akan sambung pemberian itu kepada Mistah walaupun dia termasuk orang yang tergelincir menuduh yang bukan-bukan kepada Siti Aisyah. Ini beberapa perkara yang terkait dengan menyikapi kepada keluarga, family yang menyakiti, yang mengganggu kepada kita. Tiada ruang bagi kita untuk memutuskan tali silaturahim kepada orang, hatta keluarga yang memutuskan tali silaturahim. Kita akan sampai kepada satu hadis di mana Nabi bersabda, bukanlah orang yang menyambung tali silaturahim yang menyambung kepada orang yang menyambung kepada kita, namun kita menyambung kepada orang yang memutuskan silaturahim. Itulah hakikat silaturahim. Dalam hadis ini dia mengadu kepada Nabi, aku buat baik kepada dia, dia buat jahat. Aku berlemah lembut, dia berkasar kepada aku. Kata Nabi, kalau engkau betul apa yang engkau kata, engkau teruskan berbuat demikian, maka Allah akan memberikan kepada engkau pertolongan dan menjadikan mereka malu dengan engkau karena perbuatan mereka. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang kuat berhadapan dengan emosi ini, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan puasa ini mendidik kepada emosi untuk tidak kalah dengan hawa nafsu, untuk tidak kalah dengan marah, untuk tidak kalah dengan emosi,
untuk kita lebih menguasai kepada diri sendiri dan tidak dikuasai oleh hawa nafsu. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebab mempererat tali silaturahim, dan Allah anugerahkan kepada kita keluarga sakinah, keluarga yang beradab, yang berkonsepkan sopan santun sesama kita dalam keluarga. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa. Nak minta Habib doa bersama-sama sebelum kita habiskan kelas, boleh tak agaknya? Marhaba. Ada satu pesanan yang menjadi nasihat Rasulullah SAW khususnya di bulan Ramadan. Katanya pesanan itu berbunyi, perbanyaklah kamu di bulan Ramadan 4 perkara. 2 perkara kalau kamu buat Allah ridha pada kamu. Yang 2 lagi kita hanya boleh dapat salah satu daripada keduanya. Adapun 2 perkara yang menyebabkan Allah ridha adalah syahadah, maksudnya mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. Yang kedua adalah istighfar, astaghfirullah. 2 ini menyebabkan Allah ridha. Adapun 2 lagi kita tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya, yaitu memohon syurga kepada Allah dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Maka kita akan cuba untuk nak bersama-sama membacakan zikir tadi dan menjadi amalan kepada kita setiap hari, yaitu asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajili wa ajili ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kulli ajili wa ajili ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Ya Allah, jadikanlah puasa yang Engkau anugerahkan kepada kami bulan Ramadan al-Mubarak ini, puasa kami Engkau terima dengan kabul daripadamu. Jadikanlah puasa ini dapat mendidik kepada kami, mendidik emosi kami, mendidik hawa nafsu kami. Jadikanlah kami orang-orang yang lebih taat kepada Engkau berbandingkan kepada hawa nafsu kami sendiri, ya Rabbal Alamin. Jadikanlah hawa nafsu kami ini pun taat kepada Engkau. Jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang Engkau sucikan hati nurani kami, akal fikiran kami, dan anggota badan kami, untuk kami dapat menggunakan anggota badan ini di tempat-tempat yang Kau ridhai dengan amalan-amalan yang baik, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, sudah berlalu setengah dan separuh daripada bulan Ramadan, dan kita masuk kepada pertengahan separuh yang kedua menuju kepada penghujung Ramadan. Ya Allah, apa yang sudah kami lakukan sebelum ini daripada amal-amal baik Engkau terima, Engkau lipat gandakan pahalanya dan ganjarannya, ya Rabbal Alamin. Yang kurang Engkau tutup dengan rahmat-Mu, Engkau tutup dengan kesempurnaan-Mu, Engkau tutup dengan kelembutan-Mu, dan jadikanlah baki yang akhir daripada Ramadan ini untuk kami dapat lebih baik, lebih sempurna dalam mendekatkan diri kepada Engkau. Jadikan setiap masa yang kami lalui tak terlepas daripada zikir, tak terlepas daripada ibadah, sehingga waktu kami jadi berkat, hari kami jadi berkat, masa kami jadi berkat, sehingga keberkatan Kau limpahkan kepada kami, kepada diri kami, kepada masa kami, kepada keluarga kami, kepada kesehatan kami, kepada umur kami, kepada amal kami, kepada rezeki kami, kepada apa saja yang Kau beri kepada kami, yang Kau anugerahkan keberkatan, itulah yang terbaik bagi kami, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar, dalam keadaan kami beribadah kepada Engkau, dalam keadaan Kau pandang kami dengan pandangan ridha. Jadikanlah hari itu hari yang paling baik bagi sejarah kehidupan kami, ya Rabbal Alamin, yang boleh kami jadikan keberkatan malam Lailatul Qadar itu bekal bagi kami untuk kami berjumpa dengan Engkau dengan membawa pahala yang Kau berikan daripada malam Lailatul Qadar, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikanlah kami sentiasa rapat dengan Al-Quran,
selesa dengan Al-Quran, paham Al-Quran, bertadabbur akan Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran ini teman setia bagi kami ya Rabbal Alamin. Walaupun apa yang kami baca banyak kami tak faham, ya Allah janganlah Engkau haramkan daripada kebaikan yang ada pada Al-Quran. Sesungguhnya kami hanya hamba yang tak punya apa-apa, hanya menedahkan tangan untuk memohon pemberian daripada-Mu ya Rabbal Alamin. Rahasia Engkau letak dalam Al-Quran, berikanlah kepada kami. Bimbingan yang ada dalam Al-Quran, jadikanlah kami orang-orang yang dapat memahaminya dengan ilham yang Engkau beri. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Allah, dah berlalu 17 hari dan ini adalah malam yang ke-17, nak masuk malam nuzulul Quran, malam peristiwa peperangan Badar. Ya Allah, Ya Rabbah, Ya Ghawthah, jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang dapat mendidik kepada hawa nafsu kami sebagai jihad besar kami dalam hidup di atas muka bumi ini. Jadikanlah kami mendapatkan berkat dengan keberkatan hari nuzulul Quran, untuk kami sentiasa bersama, berteman, setia, ditemani, selesa, nyaman, senang ketika membaca Al-Quranul Karim dan terhibur dengan Al-Quranul Karim. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, jadikanlah ia teman kepada kami saat kami hidup, jadikanlah ia teman bagi kami saat kami nazak, jadikanlah ia teman bagi kami saat kami di barzakh, jadikanlah ia teman kepada kami ketika Engkau akan panggil kami untuk menghadap dengan Engkau. Jadikanlah Al-Quran teman setia bagi kami pada saat itu. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم